Ndak biaso model ko doh lah. Babayia ka urang, Pak, mah. Tanang lah tapi, ya. Ambo mambayia sadolah, eh. Sabana tu. Sabana, eh. Jan ragu dicabiak. Dapek durian runtuah karak, eh. Bukan durian runtuah lai, lai. Nyo ado ah, sia ado ah. Planet Mars runtuah ka bumi, dapek dikarak sadolah. Boleh, boleh, boleh. Dah, rokok sampurna, dah. Ah, rokok. Sampurna. Sampurna. Dah, dah. 25. Dah cabiak. Samo sajo yang tadi. Si Karak nan mambayia. Ulang tahun, Bra. Ya. Hah? Makasih banyak, Bra. Samo-samo. Ya. Si Karak mambayia. Kapan paralu sadolah kampuang ko Karak mambayia. Aduh, ah. Baa kok babayia sado-sado urang mah, Rak. Ko tadi udah lah 49, tambah 25 lah banyak piti tu mah. Alah 79 ribu Karak balanjo tu, ko. Tapi, lah awak sabik tadi mah. Ah. Kalau bisa sagalo urang kampuang ko balanjo siko Karak mambayia. Ah. Barasaki kini dah cabiak. Iyo. Iko. Aduh. Ah. Awak. Marasaki. Ah, bacolah. Bacolah. Ah, bacolah. Selamat, Anda mendapat uang 175 juta dari bank kredit. 175 juta tu dah. Nol tambah bara tu. Banyak. Banyak kali udah tu di motibu api sudah mah. Batanyo den ciek, eh. Karak ado manabuang di bank kredit ko? Hah? Ado manabuang di bank ko? Ndak. Ndak. Lai ka mungkin, sanak bukan pamiliaran awak manabuang di bank ko indak, ka nyo agiah sakarak pitih 175 juta. Iko panipuan ko. Kalau SMS mode ko, di den do 10 banyak mah. Ado dari Adina, dari ado M Plus, banyak. Tapi ado dari Sopa, Sopa den pernah dapek dulu mah. Ati madatak dah iko dapek hadiah. Eh, Karak. Iyo, tanyolah ka urang siko. Ko uda-uda ko mah pernah dapek SMS mode tu mah. Yang 25 juta, yang 35 juta, yang dapek Alphard, pernah lah mah. Tapi itu penipuan. Iyo bana tu dah. Tantu iyo. Yo. Dah ado SMS mode ko mah kan dipicayo. Eh, Karak. Eh, ba-HP lai, ba-Android lai. Bodoh, mun ka dikicuah samo urang, gaya bantuak urang santiang. Ah, kini lanjur aku baco tu, kau bayia lah sado lai. Pitih wak ndak ado dah. Tapi tadi Karak mintak mah, den bayia, den bayia, dah bayia lah. Kecek wak kan catat sajo kecek wak dulu mah. Dapek pitih ko, den bayia tu lah, eh, dah. Iko lah jadi indak ko penipuan, Rak. Mado, iko ko mado SMS ko, ndak ado doh, gitu. Kini ang bayia lanjo apo indak? Hah? Pitih wak ndak ado dah. Saudara, utang catat kan udah.